Ni inkuru yihuta iriko iragarukwako cane irya nino, ni inkuru nziza ku banyepolitike bahunze igihugu, ni inkuru nziza ku Barundi bakunda igihugu kandi batishimiye ibiriko birakibamwo muri kino gihe, ni inkuru nziza ku bakunda ubumwe bw'Abarundi, ni inkuru nziza ku banyagihugu bahunze intureka z'umwaka w'2015, ubwo Nkurunziza yashaka kwigira ikiringo ca gatatu kitari gikurikije amategeko ndetse n'ibwirizwa shingiro, inkuru nziza ku bakunda Uburundi ndetse ni amakuru tubazaniye ariko aravugwa cane ku muzo wa Hussein Rajabu, umwe mu bahanze canke mu bashinze umugambwe CNDD-FDD, kuri ubu ngubu urongoye igihugu kuva mu mwaka w'2005 gushika mu mwaka turimwo ubu ngubu, ngo abari biteze yuko ngo vyoba bigiye guhinduka nabi ngo baribesha kuko hari abagabo b'ijunja n'ijambo bagira ngo babogore igihugu. Itahuka rya Hussein Rajabu ngaha mu gihugu c'u Burundi ni inkuru iriko iragarukwako cane kandi yanejereje Abarundi, tugiye kubashitsako ubutumwa bwiza yageneye ab'umugambwe CNDD-FDD ndetse n'Abarundi muri rusange, inkuru ivuga ubufatanye bwa Hussein Rajabu na Perezida Evariste Ndayishimiye, ndetse ikavugwa yuko mu matora yimirije umwaka w'2027 hari amahirwe menshi cane yuko Hussein Rajabu ariwe agiye guserukira umugambwe CNDD-FDD muri ayo matora mu kibanza c'umukuru w'igihugu, vyose tugiye kubigarukako muri ino nkuru twabateguriye, uba utarafyonda kuri sabone canke se subscribe wakoresha kano karyo ugafyondako kugira ngo uze urabana natwe mukuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri ino mboneshakure mukunda muri benshi Shiramatsiko TV. Nkuko nari mpejeje kubikubwira, umwana yishimikije intahe ya se arivugira igenwa rya Evariste Ndayishimiye kugira abe umukandida wa CNDD-FDD ryabaye nk'igitangaza mu nama y'ibihangange yabereye mu ntara ya Gitega. Intumbero y'iyo nama kwari ukwangira Nkurunziza ntashireho Pascal Nyabenda nk'umukandida wa CNDD-FDD, ariko abari ngaho bose nta n'umwe yari azi uwo Hussein Rajabu aza guhitamwo ko aba umukandida. Uwari yiteze ko ariwe azavugwa ko ariwe mukandida yari General Alain Guillaume Bunyoni, ariko kenshi ngo ivyo benshi baba biteze sivyo Rajabu akora. Ubutumwa bwaciye kuri telefone y'umwe muri ivyo bihangange abwirwa ko yamenyesha abandi ko umukuru w'igihugu azoba Ndayishimiye. Amakuru avuga ko mu micungararo ya kirya kibanza cabereyemwo rirya koraniro hari hashizweko abasirikare b'ababa 1000 bari biteguye guhindura ibintu mu gihe Nkurunziza yari kwanka ko Neva aba umukandida. Kirya kibanza kikaba cari cahuriyemwo inzego zose z'igihugu. Izina rya Samuragwa ryari guhabwa Pascal Nyabenda kuko niwe yari ubandanya akora ivyo Nkurunziza amubwiye, nayo Neva akora ivyo abamushizeho bashaka, nico gituma yanse ko atari Samuragwa wa Nkurunziza n'ivyo akora ataho bihuriye n'ivya Nkurunziza. Amakuru avuga ko bose na Ndayishimiye arimwo batangajwe n'iyo ngingo kuko ntawari ayiteze, abari aho bose baremeye iyo ngingo kiretse Bunyoni wenyine yavuyemwo arayugarariza. Hari amakuru avuga ko iyo ngingo Rajabu yayifashe ku mvo zine tugira ngo tubabwire. Iya mbere ni uko mu nteguro za nyuma bategura gutaha mu gihugu hari hapfunditswe ko ikiringo ca mbere kizorongorwa na Nkurunziza, ica kabiri akaba ari ica Rajabu, ica gatatu akaba ari ica Ndayishimiye. Bivanye n'uko hari ivyagiye birahinduka, urukurikirane ntirwabaye rukigenda nk'uko rwari rwateguwe, ubu niho biriko biranugwanugwa ko uwushobora kuba umukuru w'igihugu nyuma Ndayishimiye ari Hussein Rajabu. Ica kabiri, abaciye ku rugamba baremeza ko intara ya Gitega iri mu zashigikiye bikomeye urugamba rwa CNDD FDD mu mpera z'urugamba. Hari imvukira za Gitega zoba zarasavye zishimitse Hussein Rajab ko yobategurira umukuru w'igihugu avuka muri iyo ntara, kuko kuva kera iyo ntara yagiye iribagirwa kandi yari mu zaterera bikomeye mu buzima bw'igihugu, niko kubaha Ndayishimiye. Ica gatatu, abazi Ndayishimiye baremeza ko yamye yubaha cane Hussein Rajab ku buryo akora ico amubwiye atarinze kwiyumvira. Ivyo vyaremejwe na Jakaya Kikwete yahoze ari umukuru w'igihugu ca Tanzania igihe yaza kw'irahira rya Ndayishimiye, yaravugiye hejuru ko bakiri ku rugamba iyo hariho ibintu Rajabu atashimye mu nteguro y'amasezerano yo guhagarika intambara yariko arategurwa, yaca atuma Neva guhagarika ico arico cose Kikwete aza kumubwira. Amakuru avuga ko hariho ivyo Hussein Rajabu abwira Neva gukora akabikora uko nibwo abona bisa n'ibidahuye n'ineza y'abanyagihugu, ariko we n'abandi babwiwe ko hariho impamvu nziza batarabona ariko ituma biba uko. Ica kane, bivugwa ko Neva yashizweko kuko azwi nk'uwudakunda ubutegetsi, kugira umwanya uwariwe wese azosabwa kubuvaho azobikora atagukekeranya. Mu ntango vyavugwa ko Neva yari yahawe imyaka 3 yo kuba umukuru w'igihugu hanyuma agaca atanga imihoho bivuye ku makuru yari kuvuga ko agwaye cane yagiye kwivuza hanze. Bivugwa ko mu ngendo yagize muri Tanzania hari urwo yabonanyemwo na Hussein Rajabu, mu vyo bavuganye harimwo ihinduka ry'integuro zimwe zimwe, harimwo n'ikiringo asigaje. Bivuye kuri ako kantu bizwi ko mu ndongozi zimwe zimwe za CNDD FDD ko Neva yahawe uburongozi bw'igihugu nk'igihagamana, hari abashatse kubikorera ko mu gushaka kumusuzugura kuko bazi ko ari we afata ingingo zose kandi ko afise umwanya muto ku butegetsi. Amakuru avuga ko hariho umurwi w'ibihangange vyizewe kwa Hussein Rajabu vyahawe uburenganzira bwo guhana uwariwe wese azoshaka kubangamira umukuru w'igihugu. Kubw'amasoko yacu hariho bane tumaze kumenya, akaba ari General Prime Niyongabo arongoye ibiro bikuru vy'igisirikare, General Silas Ntigurirwa, General Etienne Ntakarutimana Batazira Steve, General Gabriel Nizigama Batazira Tibia. Amakuru abandanya avuga ko abo babiri ba nyuma, General Steve na General Tibia, ari bo jisho rikomeye rya Hussein Rajabu mu buzima bw'igihugu, cane cane umutekano w'igihugu, ngo nico gituma w'umukuru w'igihugu, ngo nico gituma batakiboneka cane kuko bakora mw'ibanga. Uwundi yoba akora nk'abo babiri ku bijanye n'ibibera mu mugambwe CNDD FDD ni Sylvestre Ndayizeye. Uwo biraba ngo yogira barigijweyo, ariko ngo Rajabu yababwiye ko kwigirwa kure y'inzu arivyo bituma enjeniyeri abona aho inkingi zihengamye. Ibiriko biraba mu gihugu bimeze nk'aho ubutegetsi bwa Neva bucurika bugacurikura ibijanye n'ubuzima bw'igihugu, ngo birafise ico bigamije kikiri ibanga rikomeye, ngo nico gituma Neva avuga yishimikije ko hari ivyiza bigira bishike mu gihugu kuko azi ibiriko birategurwa kandi arizeye ko hari abagabo bamukikuje bafise ijambo ku gihugu. Na kare akana kishimikije intahe ya se karivugira. Umuzo wa Hussein Rajabu mu gihugu uriko uravugwa ko cane. Amakuru dukura mu bicocoro vy'umugambwe CNDD FDD ndetse no mu bihangange. Ntatomora neza igenekerezo Hussein Radjab azozirako, ariko ngo abakunzi biwe n'abashashe ihinduka mu gihugu bomwitega vuba kuko hari ibimenyetso bimaze kuvyerekana. Kimwe muri vyo nuko yoba yaratanguye kuvugisha bamwe mu bantu biwe biciye kw'iterefoni. Ivyo navyo ngo yari amaze igihe kinini yarabihevye. Hari umuryango wo mu ntara ya Gitega b'inshuti ziwe aherutse guhamagara arabipfuriza urubanza rwiza, aho basohora umwana wabo aja kubaka urwiwe. Uwundi muryango avuga ko wayaze nawe ni uwo mu gisagara ca Bujumbura, aho yabihanganisha kuba baheruka kubura umuvyeyi wabo kivyaramuryango, be no guhamagarwa bavuze ko bene guhamagarwa bavuze ko baryohewe bikomeye kuko hari n'abari barihebuye ko yoba yarapfuye. Bivugwa ko mu mvugo yiwe yababwira ko batosimbwa n'umutima, Uburundi burimwo abagabo bazotunganya ibintu, ahubwo babe barategura amasuka baze basangire nawe ikivi. Tukaba twababwira yuko aya majambo asusha nayo yakoresheje igihe yariko arategura gusohoka ibohero rya Mpimba. Ayandi masoko avuga ko mw'ishusho nka rirya duheruka kubona Gervas Rufyikiri yajemwo, ariko na Radjab azoza. Bivugwa ko Rufyikiri yaje mu Burundi benshi babona ko aca atabwa muri yompi kuko azwi nk'uwiyamirije ikiringo ca gatatu c'umuhisi Pierre Nkurunziza, ariko benshi baratangaye kubona ahabwa umubonano na Ndayishimiye kuko Ndayishimiye si Nkurunziza. Haranugwanugwa ko mu vyari bizanye Rufyikiri harimwo ubutumwa bwa Hussein Radjab yarazaniye Ndayishimiye no kwerekana abandi banyepolitike nabo mu mashirahamwe yigenga bariko bategura gutaha mu Burundi ko ataco bazoba. Nico gihe Radjab azozira hazovugwa ikintu kimuzanye mu gihugu nk'aho womenga azoca asubira inyuma, ariko azoba aziye ko. Ikindi twamenye nuko mu bariko barategura umuzo wiwe bariko barabitegura ku buryo atabohava bikika mu kiza mu gushaka guhohotera abandi bitwaje ko bo batsinze abandi batsinzwe. Ku bwa Hussein Radjab, Abarundi bazosangira ivyiza vy'igihugu atawuvuga ko yatsinze canke yatsinzwe, kiretse uwuzohanwa n'ubutungane. Ico gihe hariho ingingo zihutirwa zizofatwa zitegura abanyagihugu. Bizoba bitangaje kubona hari ingingo nziza zihindura ibintu zizoba ziriko zirazanana muri CNDD FDD, nk'aho wogira ko izoba iriko irikosora. Biramutse bigenda uko, benshi baremeza ko Hussein Radjab yoshobora gusubira kunywanisha abanyamugambwe ndetse n'abagumyabanga nk'uko vyahoze imbere y'uko umugambwe wicamwo ibice na kare uwabitovye ntawuhari. Bishitse CNDD FDD igahindura ingendo nk'uko bitegekanywa, dushobora kubona Abarundi basubira kuwizera kuruta uko wizewe muri 2005, kanatsinda ntawuvuma iritararenga. Makuru yandi ariko abandanya dushikira nuko uwo muzo nyine wa Mutama Hussein Radjab wavuzwe ko vyinshi cane, ariko ngo vyoba bigeze kure cane kuko ngo n'ikibanza azoshikiramwo cyarateguwe, ndetse n'icy'abanyepolitike bandi bahunze igihugu ndetse n'abaharanira agateka ka zina muntu ndetse na zina murundi wese ari mu buhungiro ko azataha kandi agatahana ijunja n'ijambo rigenewe umurundi uwo ari we wese, kuko nyine amwe mu makuru dukura mu bicocoro vy'umugambwe CNDD FDD abandanya abivuga. Mu kandi kanya turaza kubabwira n'ibindi byinshi biriko biravugwa cane, ukugene yiteguwe i Bujumbura ndetse n'ukugene Neva azoba avuye mu mabanga yiwe kandi agahabwa n'ikindi kibanza ciza cane, ndetse akagumana n'umutamana w'iteka. ryo kuba yararongoye igihugu c'u Burundi, ndetse ngo abizeye yuko Neva azigera asubira inyuma, ngo ntago bizoshoboka, kuko nyine nawe azaba afise ikibanza gikomeye cane kandi n'ijambo rinini, kuko washigikiye yuko Abarundi basubirana umwidegemvyo, ko washigikiye yuko CNDD FDD yivyukiranya ndetse ikazamwo n'abahoze barwanira uwo mugambwe, ndetse byose bikaba biteguwe neza. Mu kandi kanya turaza no kubabwira n'ibindi byinshi biriko biravugwa ku bijanye n'izo nteguro. Barundi mwese, Hussein Rajabu mumwiteguye ute? Mwiteguye ute itahuka ry'Abarundi bose banyanyagiye mu mihingo itandukanye y'isi bagira ngo batahuke? Mu kandi kanya turaza kubabwira ibindi byinshi turiko turabategurira kuri ivyo vyose. Turakengurutse cane kuri mwese mwaduteze yompi kuva mu ntango gushika ku musozo. Ibihe vyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.